Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kembali lagi bersama saya Andi Nirmalasari, peserta Latsar CPNS Angkatan 2 Golongan 3 Kabupaten Sinjai tahun 2023. Di video kali ini, saya akan menjelaskan tentang etika batuk atau tata cara batuk yang baik dan benar. Video ini merupakan salah satu media edukasi di kegiatan aktualisasi saya yang berjudul Implementasi Pasta Katuk, Pasien Tahu Etika Batuk di Ruang Rawat Inap RSUD Sinjai. Yuk kita sama-sama belajar mengenai tata cara batuk yang baik dan benar. Ini salah ya. Cara yang benar, ketika batuk menggunakan lengan atas bagian dalam. Jika ada temanmu yang sedang makan dan batuk seperti ini, jangan ditiru karena ini cara yang salah. Yang benar itu, ketika sedang makan dan batuk seperti ini, gunakan tisu untuk menutup mulut. Setelah itu, buang tisu bekas pakai di tempat sampah. Ini juga cara batuk yang salah. Yang benar itu, gunakan masker saat batuk. Yang terakhir, ingat, selalu cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Dampak jika kita batuk sembarangan. 1. Kita dapat menyebarkan kuman atau virus ke lingkungan sekitar melalui udara. 2. Kita juga dapat menularkan penyakit akibat dari virus yang menyebar karena batuk, contohnya penyakit TB paru. 3. Saat seseorang batuk sembarangan, hal ini dapat membuat orang di sekitar merasa tidak nyaman. Jadi, stop batuk sembarangan ya. Kesadaran berawal dari Anda. Yuk, kita sama-sama bernyanyi. Cough. When you cough, don't forget to cover your mouth. What should I do? Cough into tissues, do-do-do-do-do. Cough into tissues, do-do-do-do-do. Into your elbow, do-do-do-do-do. Into your elbow, do-do-do-do-do. Turn your face, do-do-do-do-do. Away from people. And then, wash your hands, do-do-do-do. Wash your hands. Grab some soap, do-do-do-do-do. Rub your hands, do-do-do-do-do. Rinse your hands, do-do-do-do-do. Dry your hands. Let's stay healthy, do-do-do-do-do. Let's stay healthy. I knew you could do it. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share.